GANZO Vai Rampage Vai Rampage Aioh chi è? Sta bene? Boh è vero Oddio GANZO Non stai andando anche io Sì però aspetta Sì parla perché ti sento Carlos Non ti puoi fermar qui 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 Salto Bello Ma che son volato Qual è il più tracciato? Che è chiuso Che è chiuso nel box Ma qui però Io andrei dritto perché qui da lì Non c'è passato nessuno Guarda te No voglio recuperare Che è buono Che è buono Carlos Magari non ti ferma qui Ma qui è stradipido No no io non c'è focchi Eccolo Ravani a casa mia Anche la mia è accesa Questo non ho fatto Mi è stradipido bimbi Guarda lì Oh bimbi Aspetta Oh madonna il pedale Ho perso il pedale Ho perso il pedale Si Oh Ci sei? Oh che vuole ha fatto? Oddio De manca a me mi ha sparato boia de Oddio Oh madonna Voglio di rampeggio Ma ce la faccio la salita Insomma a te Madonna ma Io la discesi Simo Oddio ma anche a me mi ha sparato da una parte Davide piano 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 Oh ma è stradificile questo vi Oh Oh Eh ora arriva Niente Ti è cazzato Carlo Non ti puoi ferma qui C'è la porta Non c'è un pleni Ragazzi non ti ferma qui Oh mamma mia Ma ti dava spazio Non ti aveva spazio No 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 io faccio vita a lui io faccio i palpieri, non ho ancora lì se no con la palpiera fai anch'io il mio è ripido ripido auguri guarda lì lo sto riprendendo Ale Ale lo sto riprendendo va bene